ingdeng ingkoy ratrok kasa ISAM FTC surihini rakrisir ke cluster 9 ke patu hanjang lang solong kiceng Karbi lamet amaya sai hemalong sumindar khayberim arani kata London Krungjeng English Semi School along Samagra Shiksha Jol Suraksha Asike Kipi Kardom Pinya Adap Abirta ke thana bang nilisami marvelous rong parpi nonarju iktha Abirta ang tonpen pai pai ni phainar kep anarlo porphai hinia porpen hanjang langso ke pathu aklamalong hanjang langso sports association atum chepatir piponsi ingdeng koira trok Karbi Anglong Sports Association Intersub Association Men Football Tournament Championship Surihini Rakrisir Kep Aphat Cluster 9 Kepathu Chengchiaprang Hanjang Langso Sports Association Amai Pu Jivan Chandra Pathak Pen Lama Ing Thurponlo Laso Phi Kepathu Atumang Bongpen Chepachini Apor Enpon Aluhi Aman Pen Kasa Joint Secretary Babu Ingti EM Barim Ram Singh Togbi Radio Artist Sarat B Lapen Jona Singh Hangchodum Chetongdun Kechengsi ke pathu pon lake Koligaon Sports Association lapen Balipathar Sports Association atumang bongsi pathulo ke pathu ke chenga hut Koligaon Sports Association atum si gol hini pen paprang bomlo sita aphi second half ke pathu hut Borlengri Sports Association atum chiting group ajok gol pli pc Koligaon Sports Association gol hini lapen Balipathar Sports Association gol pli pen Balipathar Sports Association atum chepahai ponlo Aduntu ke pathu second match ke pathu pon lake Khatkhati Sports Association lapen Borlengri Sports Association atumang bongsi pathulo Nannat ke pathu atirang atumta ke thekser lapen ke pathu kachiting group Abirta apor kijut ahut Nannat goal hinini pen chedai koilo Aphi referee atum pen Nannat afan tiebreaker pachetur ponlo laso ahut Borlengri Sports Association goal pho lapen Khatkhati Sports Association goal phi pangrumpet Borlengri Sports Association Goal Troxy lapen Khatkhati Sports Association Goal Trok Borlengri Sports Association atum Goal isipen chepahai ponlo Referee Baju Tiso lapen Pauminglal atum pen Langchari ponlo Bokajan pen Anantirang Karbi Anglong live Rongkhang Education Block Kapar Lo Krungjeng English Semi School along Pai Pai Ni Pai Nar Kep Adap Por Pai Kep Aporpen Samagra Shiksha Jol Suraksha Paman Ponsi Lokachar Lia Somaratumapan Seki Kipi Ajai Mek Dengpon Lasu Ajai Mek Kideng along Thanbang Kihoy Borsing Ingling Rap Thanbang Birendra Kumar Chauhan Manoj Thapa Bijoy Bahadur Chauhan Siam Rai Tushitiron Pilapen Lokachar Lia Somaratum Chetodun Langkoson si kerai ko mate kabirti nang jima bang swaputhak klardak pen lokacharlia sumaratuma than pare Eli tuma pirthi along phan trok si kep ke langsi nang kom chenlo phan tliang bong pen phan ke thom ke lang sai de lo la pen phan isivet lo long leke phan trok si kep alangang bong pen phan hini ra tok bar trok ge kijun me alang sitame phan isi anchot ke mesen la pen kang thir jir kijun alang ke do Lasi unan ke ilitum arnibang ta kijun alang kirai kom nangji jong si inoda bangphu bangphi arni sialong ilin alang rai kom thek pulote alang li ningkan isialong lin pharoke thomra troke brab hoalang rai kom thek puta lokacharli asumara tumaphan than pachini Dipupen Sarjit Kathar Karbi Anglong live Pini Karbi Ocharlia song mate Karbi Students Association ahin pen ingdeng ingkoira pho International Day of the World's Indigenous People along pachatondon si dongkamu along International Day of the World's Indigenous Peoples on Indigenous Languages pen mai pathik ponlo Labang so amai pen si Karbi alam kapachini mate kapaching thur ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council State lapen Central Gov aphan ison sonni alamani pangdak ponlo Karbi alam the Bharat Chari alo along kido 8 schedule along thabdun bek nangji Karbi alam the Karbi language upon official alam pinchong nangji lapen Karbi language subject MIL Seba board along thapon bek nangji Secondary Education Board of Karbi Anglong lapen Karbi Anglong Higher Secondary Education seng nangji Pravjin pen article 244A ateng pen
autonomous state sengpon weg nang jipu jongdun si pini amai ing samjin pen pechun labang so amai kapaman ponalong KSA Central Committee amai pu Suren Kramsa kachepahem pu pon amai along KSA Central Committee Advisory Board along klembang pu Samson ing ti pensi mai ke phalam the lapen aluhi kapachini asai dengpon non malom so phan bir tang ton pon eksenang Kardom non kewangji tarik kreisi lake deobar ni sipuri po nitum megnesa bitung mate hamren bengke nili masih cepatir pipon lo deobar ni fishery training hall along nilitum business meet kapado ponji lake lahen lo nilitum business meet flyers lo Magnesa business meet pulo lasi sankurarat mate hamren arat do anato kan watuman stame labang so business ko son ke claim ben sitangka ke loing mama te la so business ke claim ko piale loima labang so lam ka chethana fanali tamhan nang chahang pon eglo ni dinang chuning rilo nilimen laki pirbi teron pi nelidak hamren asora madlon bom lapen laso business along laki nilitum ale longji laki aprang sike o epran mesen afan ilitum chethan pon longji lapen tangka maha ko son sike baing mala sawar sai litum chethan pon longi nilitum business meet kapang chengji apor labangke baji isi mate porpai isi 1 o'clock pen lapen nilitum long nang chetong donji do lake Karbi Anglong along pen laso business ke wan cheng abang fualang liamen ke sot kiri terang lapen ke silver executive alang listame wangji akang to yang bengke ledun tang atumsi wangji Elizabeth soy lapen Mr sot kiri terang lasinang litum sitame cepachini longji lasi madu sitame nalitum kamjam gote kam suri do sitame nalitum cheura apor chipi pen nang chetong don vek thai litum chethan chemom sinang Dihinamo pi pothot birtar jupon thuik sina sumindar angkang piar lo prek jamadim along sumindar khaiberim arani katalon ponason thak thaksi pini Karbi Anglong along tami prek jamadim along talondun lason si Karbi lameda mai pen tami ame thangasa hem along si misen pen talondun khaiberim alam akia phan kapanong pu athipi riponsi Karbi lameda mai pu Suren Kramsa pen mai kachepa hem pu ponlo lapen mai along kongchun bang Kamsing hanse pensi mai ke phalam the pachini pon Karbi akhaya tum banga khai mate paroga phan kanghon pathiong kilang selet alam kali seta itume thanga khai si kachinghon pathinangji small family happy family puki puver ilitum Karbi akhaya phan ke choklim kaliji lahai ke kaching thur tanga habar malom alamlo athemaili tuma khai ke khaisu pina lapen amuluk sita jum piglang mo epi elitum akhaya phan kisung dokokji India ke democratic country pinat Ladakh ke khaya muluk ke ongta kenang sot elitum jongsi muluk jum hek pulute mo epi elitum khaya phan siksak dokokji elitum khai so ke aphai jum piglang apot aphaya bang chepa ong dun kenang sot emi thangalami ki kaching hon kenang sot athema elitum akhaya phan ke vulnerable endangered pusi UN open paklang ponlo lasi ilitum alame ki ili kaching hon kenang sot athe jongsi ilile ningje ponpe pulote kaprega khaya tumke nang ningje dunde lupusi mayalong Dr. Lipson rong pipen lamthe ningje pon lipupen digonto teron Karbi Anglong live pinya daba Abirta bangke lapan sekang ton iglo domi thakme kardom